Me ng uaisei, me a ungil kebesengei el mer kid el rokui. E kede mo omuchel er a program er kid. Me ak mo olengit er a Pastor Titus Raphael, me ng mer tia e mo ua chesmerel a program er kid el oba nglunguuch. A uchei er a bo doruul e ng di ngar er ngii a chimo el bades er a el soak el share er ngii. Ngar er a ongeru el olbiong er a Proverbs a lebo ngosisechakl e ng kmo, mletkii a Rubak er a ikel bek el moruul, e ngii a mo ochotii er kau a melemalt el rael. Ka bo doruul. Rubak el Dios, aki odengesii a ngklem e mereng a sulem. Le kau tia er a mo mecheliu er kemam me a klengar er kemam me le mei el lmuut er chelecha el sils. Aki mereng a sulem e Rubak er tia el taem el soam el locha a rechad er a Ngatpang el mei e mo remenges a ikel moktek er a governor me a ikel plan er ngii er a merael mei el taem. Me aki mo ngar tia Rubak el kmal di oldanges er kau e mo odersii tia el taem el eko er kau e olengit er Rubak el uase kau a mo mengitikaik e mo kadingmam me a uldesuir a rebek el chad el mo sebechir el mo ungil mtab a ikel tekoi el bo ledung a governor. Me mo sebechel e Rubak el mo klou a rengrir e bo sebechel e Rubak el lorael e bo lodengei el kmo a se ngera kirel a ikel moktek er a ureor el ngar tia el beluu er a Ngatpang. Me aki mereng a sulem e odersii tia el taem el eko er kau e olengit er kau me kau mo lead er kemam e me lmuut er a ulebongel. Ngar er a ngklel a Jesus Kristus e aki odengesii a ngklem el di blechoel. Amen. Me ng mesaul a Pastor e kede mo er a ongeru er a program er kid. Ngii a Belau National Anthem. Me ak olengit er tirke el mesisiich me doutang a rokui el mo dechor e a ngar er a skuul er a Belau Modekngei School bo lechitii a Belau National Anthem. Ng mesaul er ngak a skuul e ng mo sebechem a marking el late. Kede mo er a ongedei er a program er kid, ngii a welcoming remarks. Me ak mo olengit er a speaker Arurang me ng mei er tia e omeskid a welcoming remarks. Kede kmal ungil kebesengei. Kmal kot a kmal welcome er a Pastor Titus. Kmal mereng a sulel a Rubak el Dios er a omecheliu er a klengar er kid er a bek el sils. Ak mo welcome er a Rebelkuul me a Rengaimis, Ebil me a Ribil, me a officers er a Mengidab, me a Mengidab, me a officers er a ngar er a youth, me a rokui el ngar er a youth. A ngar er a Olik a kora dirrek el ki beldukl a ngar er a Olik me ng dirrek el welcome, tirke el ngar er a Olik el ngar tiang. Dirrek el kmal tokubets el welcome er a principal er a Ibuabang me a rengalek er a skuul, staff er a skuul er a Ibuabang me a rokui el ngalek er a skuul. Kmal welcome el mer tiang, me sebeched el kora mo telkib el meseked er tia el summer house er chelecha el program er kid. Dirrek el kmal mereng el welcome er a First Lady, el mesaul el mo sebechem el mei me mengelim er kemam er tia el sils. Dirrek el welcome er a delegate elect, congratulations, e welcome el mer tia el program. Tia el answer a mla mo mlokdubech a llach, e kid tia el bek el rak el de ber tiang e meruul er ngii. Me mereng a sulel a governor el sebechel el kudmeklii e mer tiang e kuk mo ouchais er kid el uase ngera mla mo kldmokl er tia el mla mo merek el ta el rak, me ngera kuk longetmokl er chelecha el mera el mei. Di ng mo er sei kid e kmal lmuut el mereng a suliu el rokui, kom kmal mesaul el sebechir el mei mo mesa governor el mo deliver a address er ngii el mer kid er chelecha el kebesengei. Sulang. Me ng mesaul a Speaker Arurang. E chelecha kede mo er sel ongeua er a program er kid, ngii a state address. Me ak mo olengit er a tangkl el governor er kid, Jersey Iyar, me ng mei er tia e omeskid a Ngatpang state address. Kot e, me a ungil kebesengei el mer kid el bek el chad. E, Speaker, mesulang er a techall el mo sebechek el okedong me mo sebechek el kuk medechor er medad e bai ikel bo el ultuil er a llach. E telkib el ngodech a oltoir a ngerek e belkul kau me a Rubea, me kemiu a Rengaimis, a pastor, le ng kede blechoel sel doruul a meklou el speech er kid me a lechub e ng tekinged el mo er a buai e ng kired el practice. Me ngak a bai di mle practice e Speaker el mo dikea voice er ngak mo. Uaisei. Me ng di mera el ngike kid a doureng a sulel a Speaker el mla me mad a sasus. Engdi rebelkul e ng diak el sebeched el me kldibel er tiang. E lak bo dosiasus er kid el mo er a First Lady, Miss Valeria Whipps Remengesau. Kid a di medengei el uasei a president er kid a ngka kid er a lolemolem. E mlo sebechek a rengud er a temel a sengkio el di dibus el meruul a ureor, a urerel me a ngerechelel, e a campaign er ngii a dimlak el ngii a orurt er ngii. Engdi aike kid a ikel mlo menguiu a ikel klaumerang er a rechad, e solang e de ngar tia de lmuut el kmal mo mesa a nglunguched me a beredel a uldesuel a rengud me a, el mo er a Valeria Whipps, e tia el mlo merek el sengkio, me aike el mla mo merek a diak el beot er ngii. Ngak a kmo kbal er ngii a whips e ng ulterekokl e ak mle give up el di. Duluut el msa klou el report el kirel a mle meringel er a uldesuel me a moktek er ngii me a bechil me a ochedal. Kede mo melekoi el uaisei e kede dirrek el mo emotional. E se mera el meringel e delegate elect. Me ak mera el oureng er a sulir er a klou el oreng er ngii. Me sel klisichel a rengul dimlak bo loudebsoch el mer kid a rechad er a Ngatpang me a lechub e te kid el kohosia a resengkio el chad. Dimlak a ta el taem el desa er a ikel rokui el ongedecheduch el bla er ngii, el kora mlo chelisul, me a lechub e mlo mekngit a kse er ngii, a teletelel chimendoi, e ak medengei el uasei, during er aika el taem e mlo remenges a ikel mera el mo proud e mekngit el tekoi, el kid a rechad a bai mesaod, e a recandidate a diak losaod. E ng a sebechel el ocheuekl a ikakid, e kede dilak el mo merek a sengkio me ikakid a ikel bebil er a tekoi el soad el kuk ousbech el uasei kilom e ng bo sebeched el lebo el merek e ng melemolem el ngar tia el beluu me kede mo msa kmung er a ngklel me a lechub e kede mo msa diall, e ng aika el ureor a loruul a kmung mo merek e ngii me a president te mle ngeseu er kid e delegate elect e tia beluad a di merael. Me ng sei kid e kede kora allowed er a taem e omdasu el uasei kede a chil, e ngii er a rechad el kuk mo meoud el mei, me ng mo sebeched el mei e kede mo dmak el rokui e. Ng di ak kmal ngar tiang e kmal mo ultuil er a ikel omereng el saul el mo er a speaker, mo welcome er kemiu a rechad, me a sensei, me a klou el skuul, el mlo sebechemiu el mei me kede kuk kaingechelim e dmak er tia el answer er kid. Dirrek el kureng a sulem e floor leader, kau me a rebek el delegate, el mo sebechemiu el ngar tiang e kede chelim e ak mo deliver a answer er kid. A rebek el okiak el ngar tiang. Ak mesterir tirka el rubak a Lau me a Rideb, me ngke de mak er a Tino. E ak uleker er tir, e tir el mei e ng diak loluchel a dui me ak uasei ng sebechel el mo er ngii a 15, me a 12, me a 15, kede omes a di umi me kom mo betok el rubak er a meluchel a dui. E se dirrek el ta er a klisichel a klaingeseu er a diak di el tekoi er a dui me a ureor el buai. Me ng kired el, a kumdasu e ng bai kired el mo dmokl a ikakid el mekekerei me a lechub e ng di ta el ureor el mo ua el kora mo unite er kid a rechad er a Ngatpang. Me ak di nguu el mo er sei kid e kulengit a techall el speaker me ak loureng er a rebek el chad, kemiu a okiak er kid er chelechang, bo lsebechek el ousbech er a techall e bo kuk isei a kuk siasing me a lechub e teletelel a ureor me a lechub e ng orretel a kabelment el kid a kuk ngar er ngii er chelecha el rak, aika el merekong el kuk rak er a 2024. Me a kumdasu e ng ngar er ngii a ikakid el mekekerei el handout el bla loruul a rechad me kom tirke el ngar er ngii a mlo er ngii a techellir el bai a sebechir el omes, e tirke el diak a kuk diak a lolab a sebeched el di melemolem el dedak e ngak a kusaod el uasei ngera obis er kid er a obis er a kabenor, ngera meruul er a bek el sils, a lechub e ng se er a uchelel a kot el buil el mei er chelechang el end er a year. Kid a medengei el uasei last year e kede dirrek el mei er tia el osisiu el taem, e dirrek el kuk mlo kmu ikel ureor me a moktek er kid el duruul er sel mlo merek el rak. Me ng aikang e floor leader a bek el taem el doruul e ng ua lorael el mo mekekedeb a cheldechedechal me a lechub e ng report er kid er a tekoi er a answer er a diak el ngerang. Ng ureor el doruul me a moktek el do plan me a implementation er ngii me a accomplishment er ngii. E a doumerang el uasei sel lorael el mo merek a ongeua er a rak. E kede kuk di mesaod el kuk bebil er a ikel kuk di mla mo mekedmokl el ureor me a desta el moktek e ng bai dikea kora berrusel. Me ng kemiu sel ngumes e kede mo muchel er a obis er a kabenor. Kid a medengei el uasei kede kmal mekesai el chad me kede oumesingd el ousbech er a rechad er a ureor me a mo diak a sebeched el metik er a rengeleked me a lechub e te chad er a Belau me kede lomdasu el osiik er a rechad er a ngodech el beluu el mei me te kuk olengeseu er kid er a bebil er a tekoi me a lechub e ng ureor el diak a sebeched el di bereched el metik er a rengeleked me a lechub e kede a rengeleked a semeriar el kuk mei olengeseu er kid. Me ng ngar er ngii a ikel bebil er a ureor el de bla de luches el uasei bo lsebeched el lokiu tia el techall e debasech, e bo dodengei el uasei sebechel open el mo er a rechad er a foreigners me a rechad er a Belau. Ngar er ngii a ikel kuk bebil el di diak el include er aika el dirrek el vacancy er a obis er a kabenor. me a lechub e ng ikal department, el because e ng kuk soad a lebo er a rechad er a Belau. Aikei a diak el di mo er aikang. Me kemiu sel omes a kede melemolem el osiik a rolel e ng mereched el mei ngike el carpenter, e kede oureng a sulem e Speaker me a leadership er kau me sebechem el mo er sel contract er ngii me lak di mengiil er ngii. Kede dirrek el omdasu el uase kede mo er a kede attract er a rechad er a ureor, mo sebechir el maintain er tir. Ng di base er a resources er kid, me a lechub e ng sel a ududed el allot el mo er a salary. E solang e ng ua bo lak el attract a ududir a rechad, me te kuk mo e move on el mo siik a bebil er a techall me ng ngike el dulusbech er ngii el kmal kora miruul a meklou el ureor el obengked er a mechanic e operator a mla resign e merael el kuk mo osiik er a bebil er a ureor. Me kede melemolem el osiik er a techil, me a dirrek el ngike heavy equipment operator, e kid a osiik er a dirrek el techil, me a dirrek el mo heavy equipment mechanic el mei me dirrek el siuseng aika el donguu er ngii. Kede a uriul e ng ngar er ngii a bebil er a ikel opening el dirrek el siokel a rechad el mo er ngii, e dirrek el merael a announcement. Ng di kede dirrek el omdasu el uase bo lsebeched el osiik a rolel me kede mla oureor el obengkel aika el bebil er a private el kombalii, e remuul a ikel uase ng subcontract, e odars el mo er a labor. E a dengiluu a babier a bek el ngii a rechad er a director er a labor el mei el uase ng mla deny a ikel request er kid el kirel a subcontract, me a lechub e kede mo ousbech er a rechad el ua lenguu er a U-Drive, e smodii er kid el uase ng diak el sebechel a private business to state. Ng di sebechel a business to business el meruul a ikakid el subcontract, ng di government a diak. A di only time el mo sebechel e ng kede ousbech er tir a de hire er tir el okiu a procurement process. E sei a bai more expensive way, Speaker, me kede kaingeseu el osiik a rolel e mo sebeched el mera el hire a rechad el tir a mei ngosukid er aika el ureor el kid a chelebangel. Sel kuk tebor a ikel ureor el kid a mengetmokl er a under a public work, e kemiu sel kede medengei el uase sel kuk beluu er a Mechebechubel, a lechub e ng hamlet er a Mechebechubel, kede mla kutmechar e mekedechor a solar street light. E solang e mla mengedecheduch el mo er a PUC el uase mo off aika el street light el okiu a ousbech a dengki. Bedul ousbech el uase kede mo cut a cost, me sei kid a kora ta er a way, kede kora mesuub er ngii, e hope el uase mo sebeched el mera el kuk ousbech a di el a sils el lomes er kid a leklebesei, e kuk ousbech a ikel udoud el kirel a olengil a street light el kuk meruul a bebil er a ureor. Me sel ureor er a Mechebechubel a mla mo merek, me a ki ua el kuk di mesiou er a bel el uase ngera ikel kora blind spot er ngii el Speaker el sel leklebesei el mo milkolk me kede mo continue el meruul. Aike, diak di, kede mla start er a chelsel a kuk di village, di aika el rael a dirrek el domdasu el uase me a mengetmokl aika el chelsel aika el beluu a hamlet, e a uriul e kede mo mera tia el rael. El a Ibobang a medechel me a Emel beluu, Emel Ngatpang a medechel, a Ibobang a mla obechar a dirrek el street light me a pole er ngii, me a kede di mengiil er a tirke el chad el mo reconstruct a ikel base er ngii, e mo install ua ikal ngar tiang me bo beot a de siuseng, ng diak di de bo dolemakl e de remuul el mo er ngii a boto er ngii, me sel kuk bo el kired el siuseng, e kede mo remuul, mo tia boto e muul, me a lechub e kuk siuseng er ngii, e ongasech, me aike kid a sel ua el kora ongeru el part er ngii er a ureor er a solar, melemolem el domdasu el uase uchei er a December e ngii a mla mo kmard a Ibobang el rokir er a Ideb me a kuk bo dodoseb el kirel a olengil a dengki er kid er a ikal street light. Kede melemolem el maintain er tia el roled el tia el, aika el dirkak el mesment el rael er a rael er tiang me a Ibobang. Di kede sel mirrael el mer chelechang e kid a rael e kede ulemdasu el mle soad el orreched el mengetmokl er ngii, ng di Kora mlo er ngii a tekoi er a kngtil a eanged me a klou el chull el mei me kede uase becherei me a buk el di tia el chetab e bo de siuseng er a rael me a se me ng kede melemolem el meruul er ngii er a bek el taem. Aike el kuk ureor el longedmokl a tirke el uase te chad er a historical me a cultural affairs. Aike ureor e kede oureng a sulel a chairman me a idir tir el melemolem el olengeseu er kid el meruul aike el ureor el kirel a maintenance me a lechub e te meruul a brochure, te meruul a cheldechedechal, te meruul a ureor el kirel aike el tekoi er a historical me a cultural, el mo uchul a dirrek el mo attract er a tourist el mei er a belual. Se ko mo omes er ngii te dirk ngar er ngii aike el programs el tir meruul, loruul, e dirrek el diak a kmal meklou el funding er ngii me kede di ousbech er tirka el di chad er a ureor el olengeseu er tir el mengedmokl aike kid el ureor, aike el blil a signage me a ngerang, aike kid a loruul a rechad er a state. Olengeseu er a rechad er a historical meruul. El a te dirrek el melemolem el meruul sel aike el bebil er a story me a lechub e ng brochures me el kirel aike kid el bebil er a site el sorir el lmuut el orreched el olekiis. Me ng a ureor a merael el kirel me kede di oureng a sulel a rechad er a historical me a idir tir el kirel a ua aike kid el ureor el melemolem. Tirke el chad er a kuk tekoi er a community. Sel community program se kede mla create, kede mla lmuut el okisii sel program er kid er a tekoi er a skuul. El chelecha el taem e te ngar er ngii a rengeleked el kuk ta doltak er tir er a tia el Chebuchub el area el mo er a Koksai. Kede mla lmuut el okisii sel program. E solang e ak kureor el osiik a ngeso me a lechub e ng grant e speaker el mo osiik a rolel a mera el mlai el dousbech er ngii, ng sebechel el medang el uasei ng school bus me ng ua bo el dolodau a bekall er a rechad el mo bus er tir me a lechub e te mo kaibekib. El chelecha el taem e kede dousbech er a ua di el mlai er a state e lolengeseu er tir el transport er tir el mo er a Chebuchub el mo er a Koksai, ng di sei kid el tekoi er a safety wise, e mera el kired el equipped, smiik el olek, equipped er a mlai el di cheroid e a rechad a mo medengei el uasei tia school bus, ng diak kede mo sorob e dengelakl er ngii, me a lechub e kede mo kaiuechib, me a lechub a stop e ng diak el kired el mo dengelakl er ngii. Me ng ngar er ngii a bebil er a ureor el doruul el okiu a sei kid el community programs. Kede omes e kede blechoel ngar er a mong e kede blechoel el ousbech er a community el kora clean er a beluu me a lechub e ng aikei a dolemolem el meruul e hope el uasei kede sebeched el lmuut el mo continue el meruul. Engdi el chelecha el taem e ng ua el kora chelsang a uchul me e ng ua blo el meterob sei kid el tekoi er a belkul. Me ng kired el kuk mo e tibil uasei kede mo melemolem el ngii er oingerang. El a rebuik er a state a mla mo sebechir el aki bek el Friday, aki melasem el mengedmokl a ikel kora ua meklou el basio. El ua bo luchul e di el klikiid me aki blechoel every other Friday, aki mo er a bdelul a chang me a rebuik er a state el rokui a kuk mo tang e siuseng er ngii e water blast e clean e mengedmokl er ngii. Aki dirrek el ngar er a schedule er chelecha el Friday el dirrek el mo melai a meklou el komi. Kede mla mechelii a program er kid el ua dongikiid er a beluu er a uchei er aika el mera el mei el holiday season. Me te mo, a rebuik er a state a mo start el melai a meklou el komi er a chelecha el Friday. Obu chelecha el Friday me kede olengit er a Dokiu tia el techall e dolengit a rebek el chad el mo sebechir el otobed a komi er tir, aike el meklou el komi el diak sebechel a garbage truck el mei, el otobed el mo er a bkul a rael el bo lsebeched el mekikiid. A uriul er isei e de lmuut el mo melemolem el siuseb aika el bkul a rael, e dirrek el bo dekaingeseu e speaker e de mechesii a babilnged el mo er a rechad er a beluu, me bo lsebeched el meskid a techall me de remove aike el mlai el mla mo diak lousbech, e mla mo hazard, me a lechub e mla mo blil a rekas, beab el mo, kmal mo cheroid. Ak mengedecheduch el osiik dolel aika kid el tirke el chad er a scrap, e te di meskid a quote er tir el uase te mo tela a quote er tir e te me ngosukid el mei aike el mechut el mlai, e kede mo start el mo dmokl er sei. Or e kede, ak mo oureor el obengterir el uase either e ng on their own expense e te mei el mei aike kid el mlai el kmal merael me diak el bo deharau er tir a uriul. Me sei me ng dirrek el mo er ngii a babier el mo er a buai el uase te mo merael a rechad er a state el mo er a rekeblimiu me kom identify aike el mlai el mla mo diak mousbech, e mla metemall, me ng kired el kuk remove el dirrek el uchul e ng omechell a rua rekas me a beab a mo ker. Sel housing program. Ke dirrek el melemolem a sel ua el kora temporary road el doruul er ngii se kid el Irokl. Almost e ng mo merek el sebeched el uase ng ngar er a sel 90%. A lechub e ng ngar er a 85 el mo. Ng mo sebechel a rechad el tirke el mla lease er tir el mo er a ikel lease er tir. Ng di sel kmal end er ngii a dirkak bo lsebechel e di ng telemot me sebechel a mle a sils e sebechel a mlai el mo er ngii. A llechul e ng kuk sebeched e di ngar sel mla mekedmokl el mla mo mesisiich el rael el mla meruul e mo er ngii a bad er a bebul me ng diak a sebekreng el uase a rechad el mong a mo diak sebechir el me tuobed er a ikel. Me ng dirrek el melemolem a ureor a rechad er a state a melemolem el tir sel basio. Me ng ua el kora mo beot er a rechad el decide el mo er a ikel lease er tir e ta. Me kemiu sel medengei el uase ta, a rechad er a land a dirrek el mla award a kmeed el ngar er a lluich me a tedei el lot el mo er a rechad, me ng mla mo merek er sei. El chelecha el taem e ng mla mo er ngii a three el meeting er ngak me a rechad er a land me a rechad er a PC, el obengkel a private el surveyor, el kirel a kuk tekoi er a Ngerebkus. Sel tekoi er a Ngerebkus a mla kmal klou el ureor, me kede omdasu me aki meringel a cheldecheduch el omdasu el uase mo er e ng mereched a ureor, e a dousbech er a national surveyors, e diak el sebechir el mereched el kudmeklii. Me kid sei ng mla mechelii a ureor el obengkel a private surveyor. Me ng mla okiu a ikel meeting er kemam el mla mo er ngii, e ng mla mo decide el uase el kmal di ngii me a rechad er a planning commission a mo terkeklii el uase te mo er a field er oingerang e te mo ta omeluk el ureor. Ak dirrek el kilengei er ngii el uase kongei a quote er kau el kmal ngar er bab, el bo er ngii a necessary el ki bo mo lmot, me ng tuobed a quote er a ureor el beluu e kede mo ngosukau el orechedii a teletelel a omelemot me mo sebechem el mereched el survey er a basio. Me sei kid e a kora target date er kid a kede ulemdasu el uase a lsekum ng di mo ungil besul a rokui el tekoi el ngar er a January, February kid a mla mo sebeched el uase ng mla mo sebechel el kudmeklii a plan e nguu el meskid el diak el cherrungel tia el Ngerebkus el kirel. Sel ua el kora betengel er chelecha el tia el diak a ta sel necessary kede mo omukel a kerrekar. Sebeched el di melemot me a ito me a ngerang. Sei kid a kuk mo ua el kora phase one er ngii me kede oureng a sulel a private el surveyor e ng mla mo sebechel el kongei er kid e nguu a price er ngii me a quote er ngii el me er eou me ng sebeched el mo ousbech er ngii. Aike el kuk bebil er a ureor el loruul a rechad er a planning commission. Ke dirrek el oureng a sulir e te sel master plan a bo lemerek er ngii. Te dirrek el mlo sebechir el lousbech aike el budget er a GF6, e merekong e sola meruul a ureor, di chelecha el bo lemerek sei. E ng kuk ngodech a next el agenda er a GF7 a kuk ngodech me ng ua dekora a di tir el osiik a rolel el uase ng mekerang e kede ngosuterir me te kede dirrek el oureng a suliu a rechad er a Olbiil el kirel a ikakid el ngeso el mo sebeched el otobed el mo er tir me te. olengeseu er a sel master plan er kid. Dirrek el kuk tekoi er kid er a PAN, e kede dirrek el oureng a sulel a sel PCS floor leader. Te dirrek el mla ngosukid el rullii a master plan, update er a master plan er kid. Chelechang a ki mla submit er a work plan e ng di ngar er ngii a ikel kora changes er a work plan el ua bo luchul el lorrekedii a lak el sebechel el mereched el approve er a master plan, e ng di aike kuk di internal sebeched el di kuk di ngak e mo dmu er a rechad er a MAFE, e merekong e solang a PAN office, e ng mo sebechemam el change aike kid el, insert aike kid el recommendation me a changes er kid el kirel a work plan er kid el kirel a FY 2024, 5. Me sei me ng dirrek el merael a ureor er ngii, ng di kede merael el uase kede mla ta er a rechad er a PCS a mla ngosukid, me lak el di mengiil er a approval er ngii er a obis er a minister, e mo sebeched el start el melai a funding er kid el mo klou a ikel urered er a. Kede dirrek el oureng a sulir a rechad er a Olbiil er a Belkul, e mlo kongei me te ultobed a ngar er a 20 el telael. Me aike kid e mla allot el eko el kirel mo siuseng me a lechub e mo renovate er a bai er a Brokok. Aike ngar er ngii sel quote er tir e speaker, kemiu me a rechad er a Olbiil. E ng ua el kora te meringel el oureor el obengterir a donors el uase mo er ngii e mo sebechir el mo a rokui el klalo er a one time. E sel me te ua te kora ua el kora meringel a kmo kurim er tir e ng di te uase ng ua el kora meoud a cheldecheduch el ng kmal klou el expense a sei a klalo el oldurokl e me a medengei el uase ng sorir el Ngaimis a sorir el renovate er sei, mo ta er a mo kora ungil infrastructure er a beluad, me te mo sa ungil materials er a outside el mei. Te kuk ngii a lak el tik e ng dort. A lechub e kede uase ng rauang el ureor. Aike, ngar er ngii a rechad el bla kombalii el oureor el obengkel e bai kmal ngiasui er a loker er a Belau, ng dirk still ngiasui er a 4x4 er a Belau, el treated el kerrekar. Sei kid a kora ta er a ongit el ng te meringel a kombalii a diak el sal soal, me a lechub e ng ua el kora di kuk di rruul a teletael a kuk di dodai, me a materials el di kirel a dodai el medechel a chedal a blai. Me ng ta meringel el mo er tir e melasem el uase mo er a sebechir el tia el udoud el kede oltobed er ngii el okiu a supplemental, me ng melemolem a order er tir, e tir a melemolem el place a order, e tir a mo mengetmokl er a ureor el melemolem, me sel complete a ikel materials el olai, e ng di ta el send el mei me ng mo di ngar er a expense er ngii. Aike kid a ikel ureor el kid a mengetmokl, me a lechub e kede meruul el okiu a aika kid el sel di uase ng Ngatpang State Block Grant. Aike kid a ikel ureor el merekong el ta el rak el mo choit a udoud er ngii er a State Block Grant el kid a ulusbech el mo mengetmokl aike kid el ureor. Kom omes e ng ngar er ngii sel dedu el uase National Government Project Update. Se tekoi el mo er a ikel dua se ng CIP project, a ikel meklou el ureor el national a part er a blo obengkel a ikal me a lechub e ng Ngatpang State, e meruul a ikakid el project. Me kemiu sel omes e bek el chad el uase sel ua dedu el uase ng Ngatpang Community Project Center a mo merek. Sebeched el uase ng 98% a ureor a mla mekedmokl, me chelechang kmal di medechel a ikel kora touch up, me a lechub e ng ikel el ua el kora defect er a contractor, el ua el kora mlo otelemellel a materials, me a lechub e mlo ngodech er a mekedmokl, aikakid a dekerekikl el oureor el obengkel a rechad er a CIP, me a lechub e te inspector el kirir el kudmokl el mo ungil. Sei a meskid a techall e Van Rego me a floor leader, el me kede ua de kora dirk sebeched el mo er tir el kirel a ikakid el ua el kora ongit el uase mo er e kede kudmokl a bebil er a ureor el okiu a ikakid el el kuk mlo ker tir a lechub e ng mlo telemellel a company. Me kede ousbech el uasei kede melemolem el oureor el obengterir. E dirrek el me lmuut er chelecha el taem e kom medengei el uasei sel blai a di, kede di rullii e diak a furniture er ngii. Me ng chelecha el taem e ak melemolem el oureor el obengkel a rechad er a CIP, me ngike el contractor engineer el kirel a melai a quote er tir, kirel a melai a furniture, kede dirrek el oureor el obengkel a contractor engineer el melai a quote er a kirel a aike kid a mo blil me a mo storage me a blil a watchman e maintenance. Kede dirrek el osiik a rolel e oureor el obengterir a contractor el melai a quote er tir el kirel a meskemiu er sel rokir el area. Sel kmeed, sel area el meliuekl er ngii me mo diak a bad er ngii me a dolam er ngii, kede merael a ureor, e ng diak el metemall aike el glass me a lechub e ng obeu. Aike kid aike el bebil er a ureor er kid a kuk beside er a scope, se me a scope er a sel ureor el merael er a kirel a community center. E sola kede meringel el osiik a rolel el uasei kede melai a quote el mo sebeched el osiik a additional funding el kuk mo mengetmokl aike kid el ua el kora teleu el ureor el mo uchul e ng mengetmokl me mo sebeched el mereched el merael el mo ousbech er ngii. E se, e kemiu a di ungil medengei a rechad er a Olbiil me a former governor el uasei ng ngar er ngii a 1 year a warranty er ngii. Me sebeched el ousbech er sei kid el ua el kora leverage er kid el ousbech er a basio e mo mes aike el defect me a lechub e ng failure a company e sebeched el sumechokl er a uchei er a bo el full el turn out er ngii el mei er a state. Sel, aike el uasei ng furniture e floor leader a kumdasu e ng diak bo lengelakl er a okeim el telael, di cheral a tebel me a kingall, me aike el kora uai a PI system, PA system, me aike el kora tekoi er a projector, me kede meringel el oureor el obengterir el uasei mo er a tebereched el meskid a quote er tir, e omdasu el uasei sel meskid e ng available er a within er a Belau, me mo sebeched el merael el mei, e sel dengai, e mo sebeched el sel level el bo er ngii a ribbon cutting, e mla mo sebeched el start el ousbech er sei. Kede dirrek el olengit er tir me te meruul e First Lady le ng diak kudengei el uasei ng ngar er ngii a President ng ta er a Taiwan el kom me visit, e dirrek el sorir el make sure el lemei el bo er ngii a ribbon cutting er sei me a dirrek el ousbech er a klaingeseu er kau el kora orreched er a contractor el mo sebechir el mereched el ngosukid el kirel sei, aike el furniture er ngii. Mengetmeklel a mengetmokl er a rael a melemolem el kede continue el, kede dirk mle award er a 300 meters el klemotel a rael el mo er a Surangel and Sons Company. Engdi ak mla blechoel mengedecheduch er tir me a rechad er a CIP e te uasei diak, te chad er a EQPB, tirke kid a omekeud er a ua el kora mengiil a, te mengiil a permit er a EQPB, me se er a chedel a permit el tuobed el kirel a sei kid el ureor er a rael e tir a mo start el oureor er ngii. Kom dirrek el omes e medengei el uasei sel ta er a klou el project er a president el dirrek el sel gym el ngar er ngii er a Belau Modekngei School a dirrek el melemolem a ureor er ngii. E se, e kumdasu e ng diak a kmal mondai er ngii, e le se sel kldmeklii el lenguu el oiuerii el mo er a skuul e ng kldmokl el sebechir el melemolem el ousbech er ngii er a ikel kirel a ousbechelel me a lechub e ng bebil er a ousbechelel ngii el basio. Ngar er ngii a ikel bebil er a ureor el kid a meruul el okiu a ikel dedu el uaseng tia el kuk el deruchelled er a organization er a Governors Association. E ng ua el kora, kede ousbech el ua el kora leverage er kid el mo sebeched el mengiis er a bo national me a lechub e ng bebil er a rechad er a community el sebechel el meskid a ngeso me a lechub e te ngosukid er a tekoi er a ureor. Me kemiu sel omes el uaseng kede melemolem e floor leader el ngar er a sel uaseng Kabinos Association officer, e kede melemolem el treasurer el me lmuut er chelechang, tirke el doureng a sulel a former me secretary, e kuk mo treasurer, e chelechang kede melemolem el ngar er sei kid el position. Sel kuk position er a association e ng dirrek el meskak a techellek me ak mo sir er a board er a PCS, me aike kid el ureor e floor leader el ngar me a PCS a melemolem, me a mo kldmokl, omdu me sebechel el merek sei kid el working relationship er a tia el kuk title el kubang, sir el obengkel a board me. Bek el taem el bo er ngii a meeting er a board er a PCS e ak dengchokl el obengterir e mesaod a ikel el diak di el ngesengesel a Ngatpang State me aika el bek el state. E le ak di kuk mo imuul el mo er a ikel dedu er a sei ng grant assistance. Aike ikel bebil er a tekoi el kid a mengedmokl el obengterir a partners er kid, mainly a rechad el dedak el oureor, a re donors, me a lechub e ng tirke el chad er aika el board, me a lechub e ng commission el merutech a ureor. Me kede omes e ng ngar er ngii sei kid el ngeso el bla mlo sebeched el kureng a sulel a letrokl el chad me a Nabai a mal mlo sebecham el dmak el chelim el mo er sel signing er sei kid el klou el project er a GGP, se tekoi a ngeso el di ngiluu er a grassroots el mo kldmokl er a beches el toilet facility er a Koksai. Sel ngar er ngii a modengei a floor leader el uasei kede mla mo kekerei me mla mo kora hazard el mo er a rechad el ousbech er ngii e mla mo overflow el mei er a, me ng ureng a sulel a ambassador er a Siabal, me ngike el tirke el staff er ngii el mlo sebechel el oureor el obengked e kede nguu sei kid el ngeso el se ngar er a 92,000 me a derengel el mo sus e ngar er a beches el klou el bensio el mo er ngii er a Koksai. Se ta er a ngeso er a ikel dua se ngike er a grassroots e floor leader el tirke el kmal blechoel el partner el obengkel aika el kekerei el state me a organization el meruul a program er aika el beluu me a lechub e ng state. Ng dirrek el okiu a urerir a rechad er a PAN me a tirke el grant writers, tirke el meluches a ngeso. E te mla mo sebeched el oduchulii sei kid el ngar er a dart me a lluich me a derengel el telael el mei el mo lousbech er ngii a rechad er a PAN. Me a lechub e ng kid a mo sebeched el lousbech er ngii el udoud el ua bo dolai me a lechub e kede clean a ikel mla mo choit el bub. Me a ngii a bub er a chemang, me a bub er a ngikel, bub er a rechur, me a lechub e ng ikel kora mle sers er a kim, me a lechub e ng ikel ngar er ngii el sers er a daob. Aike dirrek el sebeched el ousbech er sei kid el klungel a udoud el clean aikei, e dirrek el ousbech el lmuut el siuseng a markings me a lechub e kede remuul a ikel buoy er a ikel conservation area el lmuut el mo ungil. Dirrek el kede mo meruul a programs el base er sel udoud el kirel a ngeso, me sel ngeso a di ngiluu er a Virginia Institute of Marine Science. Ng mlo sebeched el nguu sei kid el klungel a ngeso el mei el mo olengeseu er kid er a ikel kuk tekoi er a PAN me a conservation area er kid. Kede dirrek el mla medengei el uasei kede, se er a last year e kede ngiluu sel okeim el telael el siuseng er a aquaculture, aqua program. E le kede mla lmuut el nguu a 15,000, e te mla nguu el mechar a aol me a kelel. Me chelechang te mla mo start a operation er sei. E omdasu el uasei er a December e ngii a mo muchel a ikel meklou el harvest me ng mo melemolem el ngar er ngii a harvest er a December a lsekum ng mo ungil a ukerulel a ikel aol. Kede dirrek el lokiu sei kid el project er a Mafei. E kede dirrek el mlo sebeched el nguu sei kid el nguu a ngeso e floor leader, omdasu el ngar er a 15 el telael, sei kid el mo ousbech er ngii a ngar er a ius me a el kirel a tekoi er a omelemel a dellomel. Me kede oureng a sulel a minister me a chief six el blechoel el olengeseu er kid er a ua ikakid, e dirrek el oureng a suliu a rechad er a community el kongei me kom omoit a temii e ousbech er a kekerei el udoud el ua de kora melalem a dellomel el Ngelbok er a beluu. Kid a ikel kora ua el bebil er a ureor el kid a kuk mla mo sebeched el uchul a ngeso el locha er ngii. O, kome. Ng dirrek el ngar er ngii a 15,000, se dirrek el domereng a sulel a sel chad er a Dmak Iukl, el se involve er ngii a Ngeremlengui me a Ngardmau, Ngeremlengui, Ngatpang me a Melekeok. Se dirrek el domereng a suliu e le klou el chad el kirel a organization er kemiu a remechas el mla mo kldibel, e merekong e mesaod a tekoi er a daob. Me ng ngar er ngii a 15,000 el tilobed el kuk mo blingelel tia el beluu, e kid sel medengei el uase te ousbech er ngii a remechas el ua el kora restore a ikel resources el natural resources er kid me a lechub e ng mla er ngii el cheled er kid e dikeang el Rubea, el me te decide el uase bo do restore a program er a Cheremrum. Le ng sel orual ibuchel a conservation area, dirrek el sebeched el melai a Cheremrum er ngii. Kemiu sel omes el kede mla er a Koksai, e mla er ngii sel program er a Enrique, tirke el expert er a Taiwan el dirrek el olengeseu er tir, mla mo start el oureor el obengterir a remechas el kirel a restoration me a lechub e te kuk omekeroul a Cheremrum er a chelsel a sers, e hopefully el uase mo sebeched el oltobed er a ikrel el ngosuir sel program, or e ng kede mo medengei el uase tia sustainable program, ng sebeched el bai mo rebek el mechas el instead er a mesaod a restore, e te mo sers e dirrek el olterau me ng ta er a oureng a sulel a, me a bai oureng a sulel a remechas el mla mo start el omdasu a tekoi er a kerreker, e kid el rubak a bai lsekum ng di ungil e bo dosaod a tekoi er a sers. A minister a mla mechelii, sel obis er a minister a redil el rokui a mesaod a tekoi er a omenged me a tekoi er a ngikel e a resechal a mesaod a tekoi er a sers. Ng diak el cheleuid a remechas er tia el beluu el okiu a sel leadership er a Director Dolchad el uchelii se kid el program. Kede melemolem el ngar er ngii a ikel ureor el kid a omdasu el kmal meklou el project, kede dirrek el omdasu e speaker el uase mo er e mekedmokl, me kede oureng a suliu er sel resolution el odersel a chutem el mo er a national government, me mo sebechel el dechor er ngii a president me a minister Victor e melemolem el mengeluch el kirel a, me a lechub e telavi el kirel a mo okedecherul a beches el me a lechub e ng fishing port el mo er ngii er a Kemesang Dam. E se kuk president me a minister a miluchelii el ureor me a former governor a dirrek el ua ikel di dilu er a tekoi er a rurt er kid el uase sel bo dengasech el mo, bo dengeltengat el mo bo dengasech, e diak a ureor el mo medechel. Diak a ureor el mo choit, kede mo melemolem a ureor, me a ikel ungil plan el kirel a plan el mla mekedmokl el kirel tia el beluu. Le mla mo choit a effort me a dirrek el udoud me a omesuub el mo er ngii. E se omdu me kede melemolem el meruul er ngii a base er a study er a JICA el uase te recommend el uase le bo er ngii a fishing port er a Ngatpang. Dirrek el kid sel, kemiu sel medengei el uase mle ta el di invite er tirke el ambassador, le tirke el expert el mle omesuub er tia el ureor. Me kede mle invite er tir el mo er a bdelulechang e omuchel a lunch el obengterir, e ambassador a kmo er kid el uase ng kmal oldubech er a uldasu el uase le bo er ngii a fishing port, me ng kmal mo er kid el uase ng ousbech a support er kid el kirel a mo dmu er a senators el kirel sel amendment er a llach el bla lodersii a president el mo er tir, a senators me a delegate el kirel a open up er a EEZ. E sei a ta er a doba el mengerael er ngii me mo sebechel el kaurir a sel project el sebechel el mekedmokl, le ng diak di because e kede mengeluch er ngii el mei, a president a osiik a rolel e diak bo el grant, bo el loan, mo grant me ng kired el osiik a rolel a ikel rokui el cheldechuul. E mo sebeched el ngosuir a president el me sel ureor sel lemei mo grant, diak bo el loan, bo de return a set er a rechad me a lechub e ng ududir a company. Te dirrek el okiu sei kid el cheldecheduch e kede dirrek el mla mo medengei, ng di dirk kired el mechais el uase ng okiu sei kid el cheldecheduch er a fishing port, e solang e a rechad er a Siabal a mla, Sina, Taiwan a kuk mla show a interest er tir el mei el uase ng te mo sebechir el rullii a rael er a ikrel a beluu, me ng diak bo le bo er ngii a meklou el ureor er a bdelulechang, ng diak a mlai, a meklou el mlai me a lechub e ng operation a diak bo le bother er tia el sel village. Me te mla subedid el uase assume tia el mo tekoi el fishing port, te kongei el mo rullii a rael el oeak a ikrel a beluu el mong, e dirrek el kongei el mo meruul a hatchery. El dirrek el sei me dirrek el mo, te mo mekedechor a hatchery me mo mechell a chaol, e dirrek el mo ungil el mo er a tia el aquaculture program, e dirrek el mo ungil el mo er a operation er tia el fishing port. Dirrek el doureng a suliu a rechad er a Olbiil, ng mo sebechir el kongei sel contract er a BOFI, me sel rechedil me er a beluu, e sola e mo sebechir el ngar er a, e operate, e kede ousbech a ikel data el tir a collect, e ousbech el justify er tia el uasei ngera uchul me ng ungil a lebo er ngii a fishing port er a Belau, Ngatpang. El chelecha el taem e ng ua el kuk diak a ungil data el dolab, e omdasu el uasei me sel lemei a BOFI me sel ikel sel one er a kombalii, e ng mo sebeched el ousbech a ikel data el operation er tir, e olab el justify aika el ureor. Dirrek el kmal olengit el uasei bo lsebeched el mera el dmak el oureor, a kuk omes a ikel kuk ureor el kid a sebeched el ochau el mei er a beluu me a lechub e ng ngeso. E dirrek el olengit el uasei bo lsebeched el kuk ngar er ngii a uldesued el uasei ikel sesei el ududed e floor leader e mekerang e sebeched el investment. Me ng diak di bedul er a dmolech, el sebechel di ngii el omkuk a mo klungel el okiu a interest rate er a world market. Me ng okumdasu e a lengar er ngii a bla kubes e ng sebechel kuk me dum er a next, me a lechub e ng ngar er ngii a ngii di el taem el diak el answer, e mo sebechek el mokedong, e kungit e mo bo lsebechek el mokedong el okiu a ikel kuk concern er kemiu a rebeluu el uasei aika kid el ureor a omeruul, ng di aika kid a ua el kora kired el improve, me a lechub e kede mo kdubech, e oumera el uasei, e oureng a suliu er a answer el kuk ta er a teletael el bek el techor er medemiu, e solang e mesaod a ikel ureor, me a lechub e ng teletelel a orretel a ureor el kid a mengetmokl er a bek el sils, me a kabelment er kid a domdasu el uasei a dolemolem el uaisei kid. E ua ikel bla kdung e speaker a lsekum ng mo necessary el kired el lmuut el meet e lak el answer. Uriul er a answer me di ungil, me sebeched el smaod a ikel kuk kora concern, me a lechub e ng recommendation er a rechad er a beluu el kid a uchul me kede ngar er aika el deruchall a meruul a service el mo er tir. E mo kldmokl a rokui el tekoi el kirel a beluad me a lebo er ngii a taem el ua ikel bla kdung, mo sebeched el mei. E kede mo obang el a dedu, me a rengar er ngii a kerrir a sebechir el oker. Me di ta er a answer a di kuk di ngak a mo dedu, e diak el sebechel el oker a ker me a nger me. A kulengit a techall me a di ungil el bo er ngii er a ta er a taem. Ak kede mlo muchel el oureng a sulir er tia el mlo merek el sengkio. E oumera el uasei kid a rechad er a Ngatpang a despite er a ungil a uldasu, e kid a rechad er a Ngatpang a mlo dakt a uldesued e uasei a delegate elect el Francisca Otong a mo delegate er kid er aika el merael mei el eua el rak. E ngak a kmal confident el uasei a former governor Otong a sebechel el kongei el uasei ng mo olengeseu er kid. Aike el rokui el ngii a medengei el uasei ng ngesengesel, e ousbechel a state, mo er a national level, me a lechub e ng ousbech aike el ngar er ngii el techall el kuk mechar er ngii el as a delegate, e ki kede mo kaingeseu el kuk osiik a mesaod a bebil er a kerruul me a lechub e ng ureor, ngar er a mei er a bedul Ngatpang, me ngak a kmal mo ua techall e delegate elect e kmal mo congratulate er kau er kirel a victory el kau a mlo er ngii, e ousbech el uasei bo do aika el merael mei el eua el rak er kau, bo lsebechem el merael mo suir aike el modengei el uasei a Ngatpang a ousbech a bek el taem. Sei kid e speaker a kora, ng ua el kora diak dul uasei ng kedeb el kumdasu el uasei ng ua kora mla kaber aike el rokui el ngak a mlo sebechek el kuk mdasu e lmuches e me mechais er kid. E solang e ua ikel bla kdung a ngar er ngii a taem er a temel a next meeting, e ng kmal diak a mondai er ngak el mo dechor a meeting er a bek el chad e mesaod me a lechub ak sumechokl, kede sumechokl a bebil er a tekoi. Me ng di mla mo merekdek a rokui el tekoi, e dirrek el di kureng a suliu. E kulemolem el olengit er kemiu a rubak er a Rengaimis me a Ebil me aika el teblo el cheldebechel er a kekerei el chad me a ngar er a youth el uasei kid sel dirk mlo merek el orrenges er sel national anthem er kid el ungil a belkul, E a kulengit me lak di dekaiuereked er chim, e bo dekaiuereked er chim el okiu a reng, e dedak el kudmeklii a beluad er a beluu. Kom kmal mesulang. Me ng soal a Governor e kulengit e de lmuut el msa klou el protocol. Ng mo er sel closing remarks, me ak mo olengit er a floor leader, John Tito, me tia bo lsmir a program er kid. Yes. Oi, me a da kmal ungil kebesengei. Kmal kede mereng a sulel a Rubak e Pastor. Kede melekiis er a tutau er a ikel kakerous el basio el dengar er ngii, e kid a tela el mesisiich a bedenged, me kede me kldibel er a kebesengei. A kot e kede nguu tia el techall el mo mereng a sulel a Governor er sel kmal ungil address el bla lebeskid a rechad er a beluu. Kede mereng a sulel el mo sebechel el televise er ngii, me tirke el kuk chad er a Ngatpang el mo diak a sebechir el mei er a belkul. A sebechir el mo mesa er a uriul e mo medengei el kmo se ng siasing er a kabelment er kid el mera el bedul ker e. A kot e, ua kulemolem el mo er tia el closing, e ak di mo omtechei er a speaker, e mo aiamar el ki blechoel sel de mei tirke el me close, ngak a kora tirke el me close. Tirke el blechoel me close a blechoel kora mlo kora belkul el kmo se, aika el kingellii a rubak er a me di chesubech. Ng di chelecha el kebesengei a kingellam a rechad er a Olbiil a di chesubech. Me ak di ngar tia el kmo se ng ngar er ngii a teru er kemam el kuk urerir a uchul e te ngar er a trip, te ngar er a ikrel Belau, te ngak el Subediang me a Nabeama, me ng diak lobengked er chelecha el taem, me ng di a rengrir a kmal di obengked er a Ubeang. Me ak ua er a bo dolemolem e ak kmal di nguu tia el taem e kmal di mo mereng a sulir a principal er a Ibobang BMS, me a students el rokui. Tirka kid a dirrek a ta el bo lechesubech el me bengked sel answer. Bo el de bengked er a bek el taem. Kmal mereng a sulir. Dirrek el kmal di nguu tia el taem e mo mereng a sulir a rebelkuul. Me tirka el rubak el kuk mo sebechir el mei, a Rubeang me a Bedul, a Buk er a Rideb me a Llau, el dirrek el diak a ta el lemis a answer, me sel lemei te bo el mengelim er a rubak er a tebel. Dirrek el kmal di mo omtechei er a speaker, me a vice speaker, me a rokui el chad er a Olbiil, mereng a suliu el rokui. Ng sebeched el me kldibel, e kuk mo rongesii a governor er kid el mo meskid a siasing er a kabelment er kid er aika el tia el merekong el rak, me aike el kuk lolasem el mo meruul er chelecha el merael el mei el eua el rak. Ng di kid a kora soak el mo kmo er a kebesengei, a kora omes er a delak er a Dirrabedul e ng mo songorengel, ng mo kired el mo omengur, me a uchei er a debo er sei a kmal di a kuk miltutk el mei a bo el keiungel e Rubeang. Me ak kmal di nguu tia el techall e kmal di mo mereng a suliu el rokui el chad er a Ngatpang er sel tia el di mlo merek el sengkio. A kot el klou a ultutelel a mle budech a sengkio er kid. Tia kid a kot el klou a ultutelel. E since ak kora mle ta er a ko speaker, me ak kmal di nguu tia el techall e kmal olengit el uase bo dodak el rokui e de support er a delegate elect er kid a Governor Otong er aika el merael mei el eua el rak. Ng diak a ngodech el sel rullii a beluad el mo ungil a lak el oureor el oba bltikerreng e dosuir a beluad. Ng di kid a di kuk e kmal mesulang. Me ng soal a floor leader e mo er a ulebengel a program er kid. Me ak lmuut el mo er tir a Pastor Titus Raphael, er tia el smecher a program er kid el oba nglunguuch e lodars aika el belsoil er kid. A lmuut el mo oltak er kid e bo dengar er a nglunguuch. Rubak el Dios, aki lmuut el odengesii a ngklem. Aki mlei, mla remenges aike el moktek er a kabenor er tia el beluu. Me ngak a kmal ngar tia Rubak e kmal mo oldars er a leadership er a beluu er a Ngatpang. Mo odersii a delegate elect, kabenor, a rechad er a Olbiil, me a rengar er a imis. E olengit e Rubak el Dios el uase bo mo kellomes er tir a ungil uldasu el ousbech el mengedmokl el meleketek er a beluu er a Ngatpang. E mo lomosem er tir a bltikerreng. E bltikerreng e Rubak a tekoi er tia ungil ureor. Me a kuldanges er kau e kmal mo olterekokl er tir el eko er kau. Le ng di kau el tang a sebechem me aika el tekoi. Ng aki mereng a sulem e mo mera el ulebongel. Me ak mo oldars a rebek el chad aki morael, a re ngar er a Ibobang, me a re ngar er a Oreor, me a di ngar tia el beluu. Bo morers, mo sebechakl er a rebek el chad el kuk mo ngasechel a sils a tuterakl el kuk. Aki moldars a ikel kall el dirrek e Rubak er a chelecha el kebesengei, e mereng a sulem er a chim me a reng el melakl el kirel tia el seked. Bo momekngeltengat, bo lolai a rebek el chad, e klisichel a bedengir el mo lmuut er a ngesechel a sils a tuterakl el kuk. Ngerang ngklel a Jesus Kristus, aki meskau a rokui el chetengakl me a odanges. Amen. Uaisei, e sei a mlo orokiolel a program er kid e kom kmal mesaul el mei el rokui. E kemiu a rubak me a lectors a di dengchokl e a keliu a ngar er ngii.